Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane pano pa Times Television TTV ndipo kupatsirani ndine Eric Nsikiti kwa poyamba nayi mitu yake. Komiti ya kunyumba ya malamulo yosankha anthu ogwira ntchito mboma yakana a Martha Chizuma kuti akhale mkulu wa bungwe la ACB. Mayi wina okhala kuchigumula mu mzinda wa Blantyre omwalira pamene adaberekera pakhomo atakana kupita kuchipatala kuopa kutenga kachirombo ka corona. Ndipo bwalo la milandu mu mzinda wa Lilongwe lati lidzapereka chigamulo ngati nkoyenera kuti boma lichotse chiletso chimene nzika za mayiko akunja zidatenga kuti zisabwerere kudzaleka. Tili ndi izi ndi nkhani zina zambiri, tatiyeni tikhale limodzi. Munkhani yathu yoyamba madzulo ano, komiti ya kunyumba ya malamulo yosankha anthu ogwira ntchito mboma yakana a Martha Chizuma kuti akhale mkulu wa bungwe lolimbana ndi katangale ndi ziphuphu la Anti-Corruption Bureau. Mamembala a komitiyi okwana 18 ndi amene anatenga nawo mbali yofunsa mafunso a Chizuma, pamene asanu ndi anayi mwa iwo anavomereza Chizuma ndipo asanu ndi anayi enawo anawakana. Tili ndi zambiri pa nkhani mu ripoti ili. Aphungu ambali ya boma amene anafunsa nawo mafunso mayi Chizuma anati zinali zokhumudwitsa kuona kuti aphungu ena anapereka malikiso ochepa zedi kwa mayi Chizuma pa mafunso amene anafunsidwa, ngakhale kuti mayi Chizumawa anayankha bwino mafunsowa. Phungu wakummawa kwa boma la Lilongwe apita dimba omwe anafunsa nawo mafunsowa anati iwo anapempha wapampando wa Public Appointments Committee ya kunyumba ya malamulo a Joyce Chitsulo kuti voti ichitikenso popeza kuti panali kusemphana maganizo pakati pa aphungu omwe anafunsa nawo mafunsowa. Koma malingana ndi adimba, Chitsulo anakana ganizoli zomwe zinachititsa kuti aphungu akhale okhumudwa. Malingana ndi Chitsulo, ganizo limene komiti yawo yapanga likatumizidwa ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna komanso ku nduna wa zachilungamo kudzera kwa Clerk of Parliament. Ineyo sininganene kuti takana kapena tavomera chifukwa kuti ndoonena zimenezo komiti yandiwa office ya OPC komanso Ministry of Justice. Ifeyo ngati komiti tapanga chiganizo chathu ngati komiti, wina asanamizire zake ndi komiti imene mapanga decide chiganizo chimene tapangacho tichitumiza oyenererako kudzera mwasiwo. Ndipo mneneri wa boma Gospel Kazako anati boma ndi lokhumudwa ndi ganizo limene komiti yapanga pa nkhani ya kulembedwa ntchito kwa Chizuma. Choyambirira nkhani imeneyi tayimva ndi nkhani yokhumudwitsa kwambiri komanso yodabwitsa, mwinanso kupitirira kudabwitsa kuti zingatheke bwanji kuti zimenezi zichitike. Poyankhula atangotuluka kumene mchipinda chowafunsa mafunso, Chizuma anati ndiokhutira ndi mmene ayankhira mayesowa ndipo amayembekezeka kupambana. Mwazina iwo anati ayesetsa kuti Malawi asiye kupanga mtambasale pa nkhani ya katangale. Bureau ikhale nokuti ndi chida chomwe chipangitse kunena kuti Malawi asamakhale ochizungu comfortable ndi corruption. Akamva za corruption idziwa dzimodzi osati mene zinthu zilili pano kunena kuti corruption yangokhala ngati mbali imodzi amoyo wathu. Ndipo bungwe lomenyera ufulu wa anthu la Human Rights Defenders Coalition lati lichita chionetsero lachiwiri sabata yamawa poonetsa kusakondwa ndi ganizo la Public Appointments Committee lokana mayi Chizuma ngati mkulu watsopano wa Anti-Corruption Bureau. Kuganiza kuti angapoyesapo ndani anthu ena mwina akuopa kuti akazira kumeneko ndithu mwina zawo sizimayendera mpaka nkhani zosololasolazi. Zateremu ndiye kuti mayi Chizuma abwerera ku ntchito yawo yakale ngati mkulu wokumva madandaulo a anthu. Zikhulupiriro zimene anthu akhala ali nazo zokhudza nthenda ya COVID-19 zikuonetsa kuti zayamba kuzetsa imfa pamene mayi wina okhala kuchigumula mu mzinda wa Blantyre omwalira pamene anakana kupita kuchipatala poopa kutenga kachirombo ka corona. Mayiyu Betha Khongwe adamwalira kamba ka mavuto ena amene anadza ataberekera pakhomo. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Izi ndi zithunzi zimene a Grant Khongwe mwamuna wawo wa Betha Khongwe asala nazo. Akazi awo apita ndipo pano moyo wawo wa mbanja umene akhala kusangalala ni mbiri chabe. Iwo ali ndi nkhawanso polingalira kuti ali ndi ntchito yosamalira ana anayi amene malemuwa wawasiya kuphatikizapo khanda limene langobadwa kumene. Malemuyu adamwalira masiku apitawa kusatira mavuto ena amene adadza atabereka mwana pakhomo. Malemuyu akuti amaopa kupita kuchipatala kamba kakuti akatenga kachirombo ka corona
ndipo adaberekera pakhomo. Atangobereka malemuyo akuti adayamba kutaya magazi kufikira adamutengera chipatala chaching'ono cha Bangwe, kumene anamwino ataona mmene zinthu zilili adayitanisa galimoto la ambulasi kuchokera ku Blantyre District Health Office. Ambulasi imene idanyamula malemuyo idakumananso ndi mdipiti wa galimoto zambiri mu township ya Limbi, ndipo chipangizo chake cha Sailin chimene chimalira kuti galimoto zina zipereke mwayi kuti ambulasi iduse sichinkagwira ntchito. Pamene izi zinkachitika nkuti mayiyu akuthantha ndi imfa. Mayiyu adamwalira ku chipatalaku atangokhala kwa nthawi yochepa. Poyankhula kuchokera mmudzi mwa Makhiringa dera la Ntenje kuchigumula, adzakhale ake amayiyu a Jennifer Clemens adati mantha kuti angatenge nthenda ya corona ndamene achitisa kuti m'bale wawoyu amwalire. Pamene popo nde amaopa chifukwa pakati pa zimamveka kuti akuchipatala anthu sakupitako chani, ndeno ndimeneno akaopa kuti kodi ine ndikapita kuchipatala covid sindikantenga. Amaopa ali pamene popo olo inenso ndi makhani mantha kuti sipane poti ati kuli covid nde covidiyo nde ndimene akatiuza kuti komani kuchipatala sikukupezeka ati anthu ambiri angopezeka ku anthu ochepa. Mwamuna wake wa malemuyo a Grand Kongwe adati ndikukhuzidwa m'maganizo malinga ndi imfa ya mkazi wakeyu. Ife mene ndipweteka kwambiri chifukwa kuti andisiya musembekezera komanso andisiyirana ang'onoang'ono ndiye zikundiwawo kwambiri kuti pano munthu wanga siugwiraso iya. Mkulu wa zachipatala ofesi ya zaumoyo mboma la Blantyre Miriam Nyasulu adati iwo sadathandizire pa imfa ya mayiyu kamba kakuti achibale ake adamutengera kuchipatala zinthu zitavuta kale. Iwo apempha amayi oyembekezera kuti azithamangira kuchipatala akakhala ndi vuto. Tikupempha azimayi dziko lonse la Malawi kuti ngati zimayi aloyembekezera tizimuthandizira kuti akachirire kuchipatala kumene kuli atswiri amene akuphunzira za uchembere kuthandiza zimayi acho kuti achire bwinobwino mopanda mavuto ena aliwonse. Malemuyu wamwalira ndi zaka 32 ndipo wasiya ana anayi. Pakadali pano boma lati ndilokhumudwa ndi nkhani zabodza zokhuza mliri wa covid-19 zimene akuti zikusokoneza ntchito yolimbikitsa uchembere wabwino pakati pa amayi oyembekezera mzipatala. Mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za uchembere wabwino Adolphe Ngoma wali mwachitsanzo maboma 26 kumene iwo anachita kafukufuku apeza kuti amayi oyembekezera ambiri komanso ana akumakana kupita kuchipatala ponena kuti akuopa kukabayidwa katemera wa matenda a corona. Samkalimira ali ndi zambiri kuchokera mu mzinda wa Mzuzu. Angoma anayankhula izi mu mzinda wa Mzuzu pa mkumano omwe anali nawo ndatola nkhani kuchokera mu nyumba zofalitsa nkhani komanso kulutsa nkhani ku chigawo cha kumpoto. Iwo angakhale sanabwere ku zipatalamo olo ndi ana osabwera nawo azimayi apakati amaopa kuti akabwera akuti azabayidwa Jackson ya covid kapena azatenga matenda a covid amwalira. Ndiye azimayi ena amakhala pa khomo kusikero osabwera mwinanso kuberekera pa khomo. Panopa tikumaona ana ambiri obadwa ku nyumba mzimayi asanabwere ku chipatala. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu a zaumoyo kumpoto kumala mzimba Amese Banda anavomereza kunena kuti nkhani zabodza zokhudza katemera wa covid-19 zikumasokoneza amayi apakati pa nkhani za uchembere ngakhale anatsindika kunena kuti kubayidwa katemera wa covid-19 nkosakakamiza kumangofalitsa makwaralapo koma nkhani ndiyakuti kuchipatala kuti katemera wa covid-19 ameneyo ndi wothandizira kuti anthu asazadwale matenda amenewo a covid-19 ndioteteza thupi lawo kuti likhale lamphamvu lokonzekera kuti kachirombo ka covid-19 kakabwera kapena matendawo asazadwale. Ndipo mawu ake wapampando wa gulu la atolankhani mchigawo cha kumpoto a Joseph Mwali anapempha anthu ogwira ntchito za umoyo kunena kuti adzigwira ntchito ndi atolankhani ponena kuti nthawi zina atolankhani amakanizidwa mauthenga pa nkhani zokhudza umoyo.
pakali pano kafukufuku yomwe adachitika mbuyomu akuonetsa kunena kuti anokwana 439 amamwalira pano kwana 100,000 omwe angobadwa. mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati dziko la Malawi likufunikira ophunzira amene angathe kugwiritsa ntchito nzeru komanso luso limene atenga ku sukulu popanga Malawi watsopano. Achakwera amayankhula izi pamwambo opereka masatifiketi, madiploma komanso madigiri kwa ophunzira amene achita bwino pa sukulu ya ukachenjede ya Livingstonia. Feston Malekezo akufotokoza. Achakwera anati ali ndi chikhulupiriro ndi ophunzira amene akumaliza maphunziro awo pakadali pano kuti akapereka ntchito kwa wena kusangodalira boma kuti liwalembe. Achakwera anati mavuto amene ali mdziko muno akufunikira anthu amene ali ndi nzeru zakuya zimene zingabweretse mayankho ku mavutowo. Kukonza Malawi watsopano kukufunika anthu omwe amaliza maphunziro a ukachenjede azigwiritsa ntchito nzeru zawo kukweza chuma cha dziko lino. Aliyense yemwe wamaliza maphunziro a ukachenjede ali ndi kuthekera kudziwa mavuto a dziko lino ndi kuona njira zimene angathetsere mavutowa. Mmawu ake wachiwiri kwa chancellor wa University ya Uniria Reverend Timothy Nyasulu wapempha boma kuti lipeze njira zothandizira ophunzira makamaka kuti azigula katundu ogwiritsa ntchito pa maphunziro monga makina amakompyuta, mafoni apamwamba omwe angamathe kumalowa mdziko muno opanda msonkho. Ana asukulu ambiri mu dziko muno ndi opereredwa alibe ndalama yokwanira kuti akhoza kugula zimenezozo. Boma ngati likaganizira kuti ana onse awaganizire kuti akhale ndi mpata kuti azichita access maphunziro konse kumene ali pogwiritsa ntchito zinthu zofunikira. Chifukwa kuti machura boma koma kuti athandizire kulankhula ndi IMRA chifukwa msonkho ndiovutazo kwambiri umene umachita zinthu zikwere zipite pasogolo. Mmodzi mwa ophunzirawa ndi Patricia Msisya. Ndasangalala kwambiri chifukwa choti ndakhala ngati overall student pa program yathu. Ichichi chandionesera poti ndine mzimayi chikhozaso kuperekanso chithunzi kwa chinyamata kuti nawonso zikhoza kutheka. Komanso palisa azimayi ena oti mwina samaganiza zopita ku sukulu nawonso akhozaso kupanganso zoti akhozaso kupita ku sukulu. Ophunzira pafupifupi 521 ndi amene amaliza maphunziro awo ndipo alandira masatifiketi, madiploma komanso madigiri. Kufikira pano sukulu ya ukachenjede ya Livingstonia yakwanitsa kuphunzitsa ophunzira Body lotion is well refined to give your skin full hydration, leaving you feeling fresh throughout the day. Bliss Body Lotion is a top-range body lotion which contains natural extracts and is found in 3 flavors at a very reasonable price. Bliss Lotion Aloe Vera, Bliss Lotion Instant Hydration, Bliss Lotion for men. Get yourself Bliss Body Lotion today in all leading stores across the country. Tsiku ndi tsiku moyo umatipasa mwayi opanga chisankho choyenera. Chisankho chokhala ndi thupi losalala bwino, kupanga zinthu motakasuka, kuchotsa mafuta, kukhala aukhondo ndiso odziteteza ku mliri wa COVID-19. Pangani chisankho choyenera lero posankha katundu wa Purity ndi kukhala otetezeka.
Her soapies shouldn't give your game the red card. No matter your DSTV package, download the DSTV app to watch the entertainment you love on your TV screen, on any screen, by linking up to 5 devices to your subscription at no extra cost. Watch live or catch up with the DSTV app. takulandirani kupitirani nkhani zathu madzulo ano. a Thompson mpinganjira ati sakufunanso kuti a Dorothy de Gabriel apitirize kumva mlandu wawo umene akuganiziridwa kuti ankafuna kupereka ziphuphu kwa majaji amene ankamva mlandu wa chisankho. kudzera mwa owayimirira a Patrice Nkhono, a mpinganjira ati ali ndi umboni kuti a de Gabriel ndi a Sylvester Kalembera amene ndi mkulu wa majaji ku bwalo lalikulu akhala akuwuza mpinganjira kuti awapatse ndalama kuti mlanduwu uyende mowakomera. Jameson Chauluka ali ndi ripoti. amene akuyimira mpinganjira pa mulanduwu a Patrice Nkhono atali ndi umboni wonse kuti majaji awiriwa a Dorothy de Gabriel ndi a Sylvester Kalembera amauza ampinganjira kuti mulanduwu ukhoza kuwakomera ngati atawapatsa ndalama. pamenepa iwo ati pali kuthekera kwakukulu kwakuti ampinganjira salandira chilungamo chenicheni ponena kuti pa milandu ngati iyi chilungamo sichimangofunika chabe kuti chichitike komanso kuti chioneke kuti chachitika. Ankhono ati nkofunika kuti a de Gabriel asapitirire kumva mulanduwu kuti chigamulo chimene chidzatuluke pa mapeto pa nkhani iyi chidzakhale chovomerezeka. tili ndi umboni umene uli okhulupirika bwino umene okhulupirika osati chifukwa chakuti anti-corruption bureau aufufuza umboni umenewu ndikupeza kuti ndizoona iyayi, koma umboni umene ukuonesa kuti pokhapokha ngati angakhale kuti apita akafufuza bwinobwino kuti sizoona. umboniwo ukuonetsa kuti panali zosakhala bwino zimene zokhala ngati zikuonetsera kuti Dr. Mpinganjira amauzidwa kuti ngati mungatipatse ndalama mwakuti mwakuti tikuthandizani. poyankhulapo kumbali yake amene akuyimira mbali ya boma Arene Kimatemba ati zimene ampinganjira akunena nzosamveka ndipo cholinga chake nkungofuna kuchedwetsa ndi kusokoneza mlanduwu. iwo ati ngakhale anthu amene akuti ndi amene amatumidwa ndi majaji awiriwa sakudziwika ndiponso nkutheka kuti anthuwo siyeniyeni. Amatemba ati iyi ndi njira chabe yongofuna kusokonezera mulanduwu ponena kuti ampinganjira akhalanso akukamba nkhani zokhazokhazo ndi a Justice Mike Tembo, Justice Hilepotani ndi a Redson Kapindu. A Victor Chiwala akufotokoza. ife aboma titamva chifukwa tinawuzidwa faili kuti kuli application imeneyi titamva timayembekeza kuona muna umboni wopanga link a jaji ndi ma allegations amene amanye nawo, koma kuona umboni omwe abweretsa palibepo umene wa direct kuloza a jajiwo ndi tikunena kuti umboni umenewu ndi yes, palibepo direct evidence yokhuzana ndi a jajiwo. Justice Dorothy de Gabriel wadzapereka chigamulo chake pa pempholi lachitatu 10 koloko. ndipo ogamula milandu ku bwalo lalikulu la milandu a Ruth Chinangwa akuyembekezereka kudzapereka chigamulo ngati nkoyenera kuti boma lichotse chiletso chimene amene akuyimira nzika za maiko akunja zimene zidathawa nkhondo ndipo zikukhala mdziko muno kuti zisabwerere ku malo amene zikuyenera kukhala adzaleka. Rebecca Chinjeka walemba ripoti limene akuwerenga ndi Matthews Kasanda. woyimira boma pa mlandu wa Nevas Chisiza anapempha bwaloli kuti lichotse chiletsochi. pakadali pano achinangwa ayamba ayimitsa kaye mlandu kuzafika pa 26 Meyi. woyimira anthu othawa maiko akwawo pa mlandu a Elix Salima anati mbali yawo idikira chigamulo chomwe bwalo lidzapereke. izi zikudza pa nthawi yomwe boma lidawuza anthu onse omwe adathawa maiko akwawo kubwera mdziko muno koma sakukhala kumalo osungira anthu othawa kwawo adzaleka kuti abwerere kumalowa. boma lidawuza anthuwa kuti ayenera kubwerera kumalowa pofika pa 28 April. mwezi watha achinangwa anapereka chiletso kuti unduna woona za chitetezo cha mdziko usapititse kudzaleka anthuwa
kufikira pomwe bwalo la milandu lidzapereke chigamulo chake. Matthews Kasanda akuwerenga ripoti imene walemba ndi Rebecca Chincheka. Pafupifupi sabata zitatu zatha pakati pano chitsekulireni msika wafodya ku Kanengo mu mzinda wa Lilongwe, koma imodzi mwa kampani zogula fodya ya Vodcel sidayambebe kugula fodyayo zimene zakuyitsa alimi ena. Alimi ena anapita ku msika wafodyawo kumene anakayimitsa kaye msikawo pofuna kukakamiza akuluakulu oyendetsa msikawo kuti aonetsetse kuti kampaniyi yayamba kugula fodya. Pofika masana ntchito yogulitsa fodyayi inali ikupitirira. Matthews Kasanda walemba ripoti. Mneneri wa kampani yoyendetsa malonda a fodya ya Auction Holdings Limited Teresa Ndanga wati zomwe zinachitika lolemba sizidasokoneze kwenikweni msika wa fodya. Iwo lolemba anauza Times kuti alimiwa amafuna ena mwa makampani omwe sadayambe kugula fodya wawo ayambe kugula fodyayo ndi kuti madandaulo awo anaperekedwa ku bungwe la Tobacco Commission. Naye mkulu wa bungwe la Tobacco Commission a Joseph Chidanti Malunga anavomereza kuti kampani imodzi yotchedwa Vodcel ndi yomwe sinayambe kugula fodyayo. Iwo ati zili choncho ngakhale kuti alimiwa analowa mgwirizano ndi kampani ndi kuti njira zonse zoyenera zinatsatiridwa. Apa iwo anafotokozanso kuti alimiwa anaonetsa kusakondwa ndi izi kamba kuti nawonso ali ndi chiyembekezo kuti fodya wawo agudwe. Malingana ndi lamulo loyendetsera msika wa fodya, mlimi aliyense sakuyenera kugulitsa fodya wake kwina kulikonse kupatula kampani yomwe adachita nayo mgwirizano. Alimiwa amaloledwa kugulitsa kwina pokhapokha ngati pali zifukwa zokwanira. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera ndi omwe adatsegulira msika wa fodya ku Lilongwe pa 20 April chaka chomwe chino. Bungwe la Malawi Bureau of Standards laopseza kuti lilanda ziphaso za makampani amene akupanga katundu osavomerezeka poyankhula popereka masatifiketi kwa makampani amene akulondoloza ndondomekozi mu mzinda wa Lilongwe. Wapampando wa bungwe la MBS Agnes Mwangala wati ntchito ya makampani ndi kupanga katundu odalirika pa msika. Khumbo Kaliwo walemba ripoti limene akuwerenga ndi Blessings Mpinganjira. Polankhula pamwambowu, Mwangwera anati makampani akuyenera kupanga katundu yemwe ndi ovomerezeka pa msika. Iwo anati Malawi Bureau of Standards ipitiriza kulimbikitsa makampani kupanga katundu wapamwamba ngati njira imodzi yochepetsa mchitidwe wopanga katundu yemwe siovomerezeka. Takhalapo ndi makampani angapo amene tinayendera nkuona kuti sakukwaniritsa ndipo tinawatsekera kwa kanthawi kuwapatsa mpata kuti atani akonze zimene tinakaona kuti zikuperewerazo. Koma chimenechi ndi chinthu chimodzi chongofuna kuonetsa kunena kuti tikapereka certificate sikuti ndi yamuyayayi. Timayenera kuyendera chaka chilichonse kuonetsetsa kuti kodi zimene tinagwirizana zija zikuchitikabe. Kuloona za malonda ku Nasfam Anyimbe Zilungu ati nzosangalatsa kuti makampani ambiri akulondoloza ndondomekozi. Iwo anati izi zipangitsa kuti makampani ambiri azikhala ndi chikhulupiriro mu katundu yemwe akupangidwa mdziko momwe muno. Certificate imeneyi kwa ifeyo ndiyofunikira kwambiri chifukwa kutionetsa kuti pali zina zimene tikupanga molondola. Koma makamaka certificate imeneyi ikuonetsa kunena kuti monga ngati bungwe la Nasfam limene limadalira pali ndi bungwe loti makhala lili on kapena kuti eni yake pa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Komiti ya ku nyumba ya malamulo yosankha anthu ogwira ntchito mboma yakana Martha Chizuma kuti akhale mkulu wa bungwe la ACB. Mayi wina okhala kuchigumula mu mzinda wa Blantyre wamwalira pamene anaberekera pa khomo atakana kupita ku chipatala poopa kutenga kachirombo ka corona. Ndipo bwalo la milandu mu mzinda wa Lilongwe lati lidzapereka chigamulo ngati nkoyenera kuti boma lichotse chiletso chimene nzika za maiko akunja zidatenga kuti zisabwerere kudzaleka. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina a intaneti pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi khalani motalikana ndi anzanu, komanso valani mamasiki nthawi zonse kuti mudziteteze ku COVID-19. Ndipo kupatsirani nkhani izi ndine Eric Nsikiti. Madzulo opambana.